May samanen kabsat nga nagasat kay naragsak ng Sabado iti tunggal may sa katatayo. May tayo kabsat nga buklen manen tinadal tayong eleksyon kada nga lawas. Akasi iti tunggal lawas nga nagkakadwa tayo. Yun una tayo kabsat dayjay panagyaman tayo, panagdayaw tayo ng Diyos. When agsipod ta dagiti karkararag tayo ket sinusumbanan na. Dagiti dawat tayo kabsat ket isu iti pinatgan na. Ket agtultuloy kabsat nga mananam tayo dayjay nadagket ket sibibiyag panakirelasyon tayo kenkuana. Ket uray pay kabsat daytoy leksyon tayo iti eskwela sa Batina. Alaeg kakabsat dayjay pagleksyonan tayo iti libro iti Henesis. Ket patsyek kakabsat nga daktilaunay iti panakabindisyon tayo. Kaday tula ang lawas ket adda iti message nga naawat ko. Adda kakabsat iti gayem nga naibilang nga kabsat ni Roland ken ni Margie adda dayjay California sa ket nasapalaunay idagri nga adda ti message na ni Roland. Daytararamidin ni kabsat into no addan dayjay panagripaso tayo akastoy ket itedmi dayjay buybuyaan tayo kabsat ket iti inbaganan ni Roland ket agyaman launay ket panakailawlawag ket eleksyon ket uray pwede iti karkararag kakabsat ket patyen tayo nga ni Apo Diyos iti nang idaldalan ng sumsumbat. Ket intid na di iti kasayaatan nga sumbat kadagiti dawat ken karkararag tayo. Kastamot di iti magbaga di iti sabaling kakabsat nga kadwa tayo agad-agad. Ket agyaman tayo kakabsat. Uray pa no simple lang ket basit lang iti Facebook lang kakabsat di pag ararabidan tayo dahito nga review saan nga tayo didakil nga studio ngem agyaman tayo ta ni Apo Diyos ket isu iti mangted dayjay nga bendisyon isublik iti dayaw ken kuana kabsa ket kang kanayon kung ibaga God is very good all the time. Sakbay tayo kabsat nagpatuloy ket dawatek nga agkararag tayo. Maminsan payama itedmi iti panagyaman mi ken ka. Itedmi iti panagdayaw mi ken ka. When agyaman kami isipon ka dagiti bendisyon nga among makasapulan mi ket isu iti itedmo kada kami iti tatuan. Iti biag ken sa lunat mi. Uray pay dagiti panakaagas mi kadig idumteng nga panagsakit ni Ama. Sika iti nangited iti sumbat. Agyaman kami kada ito nga bundaway nga kadadwa kami manen. Nga adalen mi iti napateg asao. Dawaten mi Ama nga ti Santong Espiritu isu kuma iti mangidalan kada kami. Kadigitoy nga leksyon mo Diyos nga isu iting kamadalen ikapta. Agbalinda ko mga sibibiyag nga mensahem nga agpaay kada kami. Agyaman kami tayayaten na kami launay. Itinagan na po mesos dinawat mo digitoy. Amen. At data yung karabsat iti lesson number 9. Ket makita tayo nagtultuloy kakabsat dayjay panakatungpal dayjay karini Apo Diyos nga umay ket ited na dayjay kapututan the seed nga isu iti inkarina ken ni Adan ken ni Eva idi nga nagbasol da. Ket agtultuloy kakabsat when uray payno iti tao ket nagbasol ket kimaro iti panagbasol da. Ingana nga dimteng kakabsat dayjay inadal tayo may paggap kininue nga dayjay kinama nagbasol iti tao ket nakarola unayan. Ngem agyaman tayo tada iti parabor ni Apo Diyos. Idi na panalawas inadal tayo kabsat dayjay kari. Nagkarigaming ni Apo Diyos ken ni Abraham. Ket
No iti biyang ni Abraham na itantantan kakabsat. It was delayed. Nga dayjay nga panangited ni Apo Diyos dayjay nga kari ket arig na sa anin ang matungpal. Kaya idi nga tinungpal ni Apo Diyos dayjay karina ni Sarah ket saan kuman nga aganak. She was already at the late age. Ngem ni Abraham kakabsat gapu kadayjay pamati na ni Apo Diyos pinatgan na. Laglagipin nyo, dayjay kunana ni Apo Diyos ken ni Abraham. Awan iti imposible iti Diyos. Nayanak ni Isaac. Ket idi na panalawas kakabsat. Inadal tayo dayjay panakasuot ni Abraham. Idi ka dinawat ni Apo Diyos nga ni Abraham ket idaton na iti dungdungon na bugbugtong ay ayaten na launay nga anak na nga isa. Nabukal kakabsat dayjay nga sibibiyag a relasyon ni Abraham ken ni Apo Diyos. Nagtungpal ket dayjay a panagtungpal na nakita ni Apo Diyos nga pudno launay dayjay panagpamati ni Abraham ken kuana. Inggana nga idadyayen kakabsat nga idaton na dayjay anak. Saan ko akayat ni katen ni Isaac kakabsat ken dayjay panaggisuro ni Sarah ken ni Abraham ken kuana. Malabit gapu ta nakita ni Isaac dayjay tawen kinalakay ken kinabaket di tinaganak na. Ket kanayon nga ibaga digitoy nga naganak na nga isuna dayjay na ikari. Ket ni Apo Diyos tinumpal na dayjay akarina. Adda tayo kakabsat iti lesson number 9. Iti title na ni Jacob ti aga-agaw. Ket kitain tayo nga agtuloy kakabsat daytoy leksyon tayo nga dayjay akari. Anya dayjay akari kang kanayon ko kabsat nga ibagbaga daytoy akari ni Apo Diyos. Iti Genesis chapter 3 verse 15 ket agtuloy nga isu kakabsat iti ur-urayen da dayjay panakaited dayjay nga anak nga isu iti mangisalakan kadakwada. Apan tayo kakabsat nga iti adalen tayo ket irugi tayo iti kapitulo 25 ta ditoy iti pangalaan tayo dayjay nga panakayanak kakabsat ni Jacob ken ti kasingin na nga ni Esau. Ije kapitulo 25 versikulo 23. Ni Apo Diyos addang iti inbagana kakabsat. Basakin tayo. Genesis 25:23. Ket ni Jehova kinunana ken kuana dua a nasyon iti addaa iti tiyan mo. Ket dua nga ili a masinadanto itauneg mo. Ket ti maysa nga ili na pigpigsan to ngem ti sabali nga ili. Ket ti inauna agserbinto iti inaudi. At dito'y katungtong kakabsat ni Apo Diyos ni Rebecca. Patsyak nga agkadwa, di ito nga kasawa. Ket inlawlawag ni Apo Diyos, taidin aginaw ni Rebecca. Again, let's remember nga ditunggal panaginaw, ditunggal panaganak, iti maysa nga babae, iti kapututan ni Abraham. Iti petanda, dayjay pan nakatumpal, dayjay akari.
Anya dayjay nga kari iti Genesis 3:15. Ngem na idumduma kakabsat. Tani Rebecca nagsikog ket adda iti singin duwa iti uneg iti tiyan na. Inlawlawag niya ako Diyos kakabsat. Nga ni Rebecca iti uneg na adda ti duwa nga ubing, duwa nga ili. Ket kunana dayjay maysa na pigpig santo ngem dayjay sabali. Ket dayjay inauna agserbinto ket dayjay inaudi. Kitaan tayo kakabsat nga inururay dagitoy nga asawa. 9 months, that's the cycle, panipod pa nagsikog, inggan pa nakayanak. Ket, anyanakit din kakabsat, taidin nga aganaken ni Rebecca, nayanak iti singin, ket inted da, dagitinaganda. Jaim mo na nga rimwar, ket pinanaganan dati Isaw, gapo tanalabaga, ket nabungun kakabsat, iti muldot. It was a hairy baby. Ket kunada, sika, tinagan mo, Isaw. At dato'y mat kakabsat, idi nga makita da nga rimwaren na Isaw. Dayjay ading na, dahil inaudi nga ron, ket si pepet kakabsat, ijay mukod iti saka ni Isaw. Ket kunana ni Apo Diyos, o na isurat kakabsat, pinanaganan da iti Jacob. Di kaya nga sawen, managaagaw. Apay, handa nga kayat kuma, nga ni manong na, nga ni Isaw, iti umun na. Kayat na, nga iso na kuma, ti umuna takilitin na kapsat, nga iso na kuma. Ket makita tayo, nga dayjay anagan, anya anagan na, Jacob, anya iti kayat na asawan, man nagaagaw. Anya iti agawan na. Iti gamin kaabsat, ili ni Israel. Winod ko natin nga the Hebrew, nga nagrugi ka na Abraham, awang pa iti Israel nga nagan iti. At dadaya ko natin nga birthright. Dadaya birthright, maited ka dadaya inauna nga anak na lalaki. Ket sino kuma, iti akin ko dadaya birthright. Ni iso kuma, ta iso iti inauna. Apan tayo kakabsat, ket dimakkel dagitoy nga kakabsat. No, alain tayo iti biyagda, ni iso ket iso na kakabsat iti is more the adventurous type. Tagan ano, ni Jacob, he is more of the homebody. Ito yung nagtibalay. Ket nalaing nagluto di Jacob kakabsat. Ta dito'y Genesis 26 kakabsat. Ni Isaw sumangpet iti maysa nga malag. Agmalmalam nga napanagan ano. Ket mabisin. Pagamulanganan, maamot na aggapu iti kusina. Iti maysa nga lutuan ti kasingin na. Sino kasingin na?
ni Jacob. Ket naman, dumamot kabsat ko, ading ko, di la mabalin nga ikanak kaday ta aluklutuan. Amuyo ti subat na ni Jacob. Ta isu na nga rin kabsat dayay kusit, he's a cheater. Una na itid mo ang una kanya. Alam ta basalin ta kabsat iti kapitulo ay bersikulo 31. Ket ni Jacob simungbat ilakom kanya ita nga una iti kinaunam. Anya ti kunana ilakom ita kanya. Anya ilako na ti kinaunam, the birthright. Amuyog ni may sa kababalin kakabsat nga nakita dito ni Iso ket handa nga ipatid the birthright. Will he die missing a meal? Haan. Kukula anya ti sirbi daytang kinauna. No adda akong ama matay iti bising. So inla ko na. Dito iti umun-una kakabsat nga panangagaw ni Jacob. Iti kabsat na nga ni Iso. At dadtuyen dayjay panakapatungpal kakabsat. Dayjay nga inbaga ni Apo Diyos idi amasikog pailaeng ni Rebecca. Maipanggap kadagitoy asingin dua nga nasyon iti adda itatyan mo. Maysa napigpigsa, maysa iturayan na iti inauna. Ket naglabas kabsat nga kaslalawan iti Sirserbina, winawan nararamid, sipod ta dayjay birthright, masapol aggapu iti ama. Nga itid na, kadayjay nga inauna. Dayjay a bendisyon, iti kinauna, the birthright. Kit no apan tayo kakabsat, iti kapitulo 27, at datuyin kakabsat ni Isaac lakayon. Ket iti physical a kondisyon na kakabsat ket nakapsutin dayjay matana. Inayaban na ti anak na nga ni Iso. Ket kunana anak ko kasapulanen nga itid ken kadya bendisyon iti kinaunam. The blessing of the birthright. Ket ko nga ikang apang ka agano. Mangala ka iti ugsa. Lutuang akas dayjay paborito. Ket intun numakan ko ited kuntun ken ka dayjay bendisyon. Ije balayda. Remember, ti balayda idi kabsat ket tulda. They are living in tents. Nangag ni Rebecca. Idi nga pimanawen ni Iso. Inayaban ni Rebecca ni Jacob ti inaudi. Kaya na ingka mangala iti ugsa. Lutwang akas dayjay paborito ti amam nga ni Isaac. Tanangag ko anak ko, nga iti din ni amam, dayjay a bendisyon nga agpaay ti inauna, the birthright. Nagtungtong digitoy nga duwa ko. Kuna na siguro ko, mamang, no mamang man, inang, no inong man. Kuna na, amu ni ama nga Isaac, nga saan asyak ni
iso, ta sa anak nga barbunan. Nalaka nga iremedyo day tabaro, kuna naman jay ina. Iti plinano da, day jay nga dutdut, day jay akar, day jay ugsa kakabsa. Nga isu iti parchen, kenlutuen ni Jacob kini Rebecca. Isu ti ikabilda, ijay ima, hingga nagtuy tengad ni Jacob. Kuna naman niya ako, inang maangot to. Ni tatang saan nga siya. Ni iso. Iti inaramid naman nangala dakam sa iti pagananay. Ni iso. So, digito yung nga ginadeplan. Katpud no launay awang pailaan ni iso nalpasen. Napan kakabsat ni Jacob ken ni Isaac. Ket kunana ama adda akon. Kunana ni Isaac kabsat. Apay nagalisto mo. May sakabsat inusarpay ni Jacob itinagan ni Apo Diyos. Iti kunana ama pinagasatan na ni Hiyobang nga Diyos. Ket idi nga iyawat ni Jacob dayjay alinuto da nga agina nga ugsa kakabsat. Amuten ni Isaac isu dayjay paborito na ngem sakbay kakabsat nga ited na dayjay bendisyon kunana ni Isaac, umasideg ka anak ko, ta siguraduak asika, ti inauna nga anak ko, nga ikak iti bendisyon. Idi arikapen ni Isaac, ni Jacob, sika. Remember, kadaytoy nga panahon kapsat lakayin ni Isaac, ket he was already blind. Winahan ko na yun nga makakita. Kung ano, masid kabarok ko na. Kahit ko pa'y asiguraduan. Idi nga arakupan na ni ako, maangot na nga isu ni iso. Tadayjay pagananay ni iso ti inusar ni Jacob. Malapit kakabsat, no ti tiyempo tayo ko maitata. Ket na, dahil ko na tayo nga, adda dahil bangbanglo, you wear or you use cologne. Antay nga, dahil tilalaki kabsat ka, antay nga gusto sa ti perfume. Dati perfume ket para kadigiti babae. Tos usareng dahil tilalaki is most likely we use cologne. Adda dahil paborito ni iso. Si kakabsat kong kaduwat na agad-adal, anya iti paborito nga bangbanglo di cologne. Malabit ko ng Old Spice. No Old Spice ko man ti paborito na ni iso, idi angutan ni Isaac, maangot na dahil bangbanglo dahil anak na. Nakumbinsi kakabsat nga isuna ni iso inpatay na iti ima na ijay ulo ni Jacob. Inted na dayjay bendisyon. Pimanawan ni Jacob, naalanan, naagawnan. Kanya title jay, adadalin tayo sa ni Jacob nga aga-agaw. Naagawnan. Dayjay nga tarigagay na nga birthright. Sumampot itata ni Esau. Linuto na, dayjay a paborito ti amana.
napan, kuna na ama ada ako. Kuna na ni Isaac, anya barok. Uwan ama adagtuyen dayjay order mo nga paborito. Kekunanan ni Isaac, sino nga rod dayjay nga imay sakbay itiyay mo. Idi nga arikapag sika, idi nga angutek sika, na itid kun barok dayjay nga bendisyon. Daytoy kakabsat ti inbaga ni Iso. Isu iti paset a mayulo tayo. Iti Genesis 27 versikulo 36. Inyududik nga basaan daytoy nga bersikulo, agsipog ta istoryaen tayo kakabsat. Daytoy akapadasan panagbiag digiti dong kakabsat. Tinbaganan ni Iso kakabsat. Basaan tayo Genesis 27 versikulo 36. Ket kinunana, saan aya anaimbag iti panang tawag da itinagan Jacob? Ta ginamsawan na kadagitoy mamindua adaras. Innala na ti inauna, ket ita adtoy innala na iti panakabindisyon ko. Ket kinunana, di na tinagdaan aya iti bagi a bendisyon. Anyan kakabsat nga rikna no alaen tayo idi basaag dito election tayo. I was putting the idiomatic expression kasi I was putting my feet into the shoe of Eli, of Esau. Marikna kakabsat. Mamindua akinusit na. Pudno itinagan nga Jacob. Aga-agaw, mangkukusi, inagaw na, kinusit na, iti mamindua. Umuna, idi nga inlako na kanya. Dayjay nga linuto na. Nga bukbukel. Ket itatan innalanan. Dayjay nga una. The birthright. Sanad baga, inbaga kini Isaac. Di na kaya tiniddaan iti bagik a bendisyon. Ket kunana ni Isaac kakabsat, awan tainted kun iti kabsat. Iti pungtot kakabsat ni Iso, ing pantana nga patayin na ni ading na. Malapit kakabsat, as-asain na dahil si imo ko. Buwan-buwan. Ket agsasao, katay di pungtot. Manan iti paggigananda ket they're living in tents. Nangag kakabsat manan ni Rebecca, dahil nga inbaga, ti anak na nga ni Iso. Inayaban na niya ko. Inbaga na, dahil pungtot niya ko, ni Iso akabsat na. Ket kuna na pumanaw ka, tapapatayin na ka, ti kabsat mo. Amuyo kabsat. Dito'y itatan makita tayo gano'n niya. Dahil prinsipyo iti Biblia. No anya iti imulam, isu iti apitem. Agrugin ka kabsat. Nga apitem ni Jacob. Dagitiyay nga inaramid na. Nga kinukusik. Panangagaw na. Mamindwa nga daras. Dahil bendisyon. Dahil birthright nga agpaay kini Iso. Apan tayo kabsat iti verse, chapter 28. Dito'y makita tayo dahil parparmata ni Jacob.
Amuyo day jay panagtaray iti mabutan. Aday day jay kunatay galing kabsat nga iti system tayo inted ni Apo Diyos. Aday day jay ikabil ti dara tayo. Nga in case of emergency, aday day jay extra nga pigsa tayo. Malapit kat kung makita kabsat day jay panagbutan na handa nga napupuutan nga taray iti nararam. Tumalyaw di likod, kitain na no, adda di kabsat na, nga kumamkamat ken kwa. Idin nga rumabiin. Agbaybay sa kakabsat ni ako. Tibanog na, nga ngala iti may sa abato. Ket naturog. Amuyo kakabsat day jay, turog iti nabanyo. Kunana ni Ari Solomon, iti turog iti nabannugan, nasami. Pag idda na pailaan, naturugan. Ket ijay apa nagturog na, nagparang ni Apo Diyos kenkwana. Kahit kung kabsat nga basain tayo, iti Kapitulo 28, versikulo 12, 13 ken 14. Kastoy iti naisurat. Ket nagtagtagainat, ket adtoy maysa nga agdan, ana ipatakder iti daga. Ket iti murdong na tumok no ije langit. Ket adtoy dagiti anghel iti Dios umulid da ken umulog da ken kuan. Adan yan magpintas kapsa, ije tagtagainat na. Nakakita iti maysa nga agdan. Manipod ije ayan na, hinggana ije langit. Ket nakita na nga dagiti anghel ni Apo Dios bumabada nga mapan ken kuana, agsublida nga mapan ken ni Apo Dios. Nagsao ni Apo Dios ken ni Jacob iti tagtagainat. Ket adtoy ni Jehova nagtakder iti rabaw na. Ket isu kinunana siak ni Jehova nga Dios ni Abraham nga amam ken Dios ni Isaac. Iti daga anagiddaam ited kunto ken ka ken dagiti kapututan. Ket dagiti putot mo kasdadan to dagiti taptapok iti daga. Ket agwaras kanto iti laod ken iti daya ken iti amyanan ken iti abagatan. Ket amin dagiti pampamilya dito'y lubong mabindisyonan danto ken ka ken dagiti putot mo. Inulit kakabsat ni Apo Diyos dayjay karina ken ni Abraham. Tain sapata ni Apo Diyos. Siya ni Jehova. Diyos ti amam nga ni Abraham. Diyos ti amam nga ni Isaac. Anyan kakabsat nga nagpintas akari. Kitain tayo kakabsat. Dayjay akari. Agwaras kanto. Agraman iti kapututan. Inted ni Apo Diyos iti upat a direksyon iti lubong. Iti daya, iti laod, iti amyanan, iti abagatan. Kaya lang rumasawan, ijay a lugar nga ayan ni ako. Dahil tinbaga na, iti daga anagiddaam. From that point, ti daga anagiddaam. Itid kukin ka. Ket agwaras ka ito, agpalaod ka,
agpa-daya ka, agpa-miyanan ka, agpa-bagatan ka. Amin anak nasyon. Dito rabaw ti daga. Nga ijay to apapanamken iti kaputo. Agbalin kanto ken iti kaputotang abindisyon. Nagriing kakabsat ni ako. Ket kuna na bendisyon, bendito ni Jehova. Nangalakabsat itilana. Ket binukbukan na he made an altar. Sinumbatan na ni Apo Diyos kadayjay nga inkari na Apo Diyos. Ket nagkarimay kakabsat ni Jacob kini Apo Diyos. Iti kunana. Ket no bendisyonan na to. Isublik to iti matalek nga pagkapundo kadagiti amin a bendisyon nga ited mo kanya. Dahito kakabsat iti may kadwa nga pan nakausar dahil pagkapulo. Umuno na ni Abraham kini Melchizedek. May kadwa ni Jacob kini Apo Diyos. Akas iti panagyaman. Inkari ni ako. Nga no bendisyonan ni Apo Diyos. Dayjay nga bendisyon na. Ited to isublinto ni Jacob. Imatalek nga pagkapulo. Surutin tayo kakabsat ni ako. Nagtultuloy anak niya. Nakadanon ijay ayan iti dagangan ng ibaunan ni Rebecca kinkwana. Nakita nan ijay ni Laban. Ni Laban na dati duwangan na ng babae. Mapantay kapasat iti Kapitulo 29. Inikak iti paulo na dati 29, Genesis 29. Iti manang kukusit, ket nakusit. Aday pa nagsasautay kapsat niya. No iti agtatakaw ke matakawan. That is one of the yaman sad experience. Kunatay Tagalog, timandurukot ket madukutan. Nyan kiting kapsat. At datuyan ni Jacob. Anya nagan na mangkukusit. Actually, ti title, ti leksyon tayo ni Jacob. Ti aga-agaw. Ijay apa nagkusit na. Nakita na ni Raquel. Ket kinatungtong na ti ama. Nagtulad na. Kunana dayjay ama ni Laban. No kaya mo nga sawaan ti anak ko, masapol ang agtrabaho kang agpaayken kwa na, iti unos, iti pito, atawan. Ket, wen, kunana dito ako, nagyan ijay, ayan ni Laban, iti unag, iti pito matawan, nagtrabaho ka kamsa. Ket idin, nga dumtengen ijay panakatungpal jatula. There was a feast. Una, ureto pa kada tayo kapsat kaya nga da iti pakasar ko. At da iti ingrande nga sila pabuda. Mangalatay pa iti catering services. Ijay, kasi yung tinaramid ni Laban, kunana, agkasaran dito anak ko. Ket akas di ugali na. Nalpas de nga panagragragsak ka, nalpas de nga padaya. Ket denggin nyo kapsat. Iti inaramid ni
Laban, versikulo 25, kinusit na, di man kukusik. Ang ipintid ko nga title kabsat iti Genesis 29, ti mangkukusik, kit na kusik. At datoy ni Laban, kinusit na, di mangkukusik. Kasano a kinusit na? Basahin tayo kabsat iti verse 25. Ket naaramid iti bigat nga adtoy. Isu idi ani Leia, ket ni Jacob kinuna na kinilaban. Anya daytoy nga inaramid mo kanya. Saan aya ang nagserbi aken ka? Maipanggep kini Raquel. Anya nga rod iti gapuna nga inalilaw na. Napintas kakabsat da sumbat ni Laban. Adda iti ugali da, diba, custom, nga masapul nga dahi inauna, iti una nga ang kasar. Saan nga dahi inaudi? Tagbalintun kakabsat amalas. Adda dahi gapukuna na agbalintun nga baak, balasang abakot. Gapot akas day. Kaya kunana ka, no kaya mo nga talaga ni Raquel, masapol nga ag serbi ka man ng iti-pito atawan. Amuyo ka kabsat, dajay rikna ni Jacob nga agpay ni Raquel. Subliyan tayo iti versikulo 18, iti kapitulo 29. Kastoy iti naisurat kabsat. Ket ni Jacob inayat na ni Raquel. Ket ni Jacob inayat na ni Raquel. Ket kinuna na agserbi aktuken ka, bayat iti pito atawen gapu ken Raquel nga anak mo babae nga inaudi. Dayjay term kakabsat nga ni Jacob inayat na ni Raquel. Una kusik, nagtrabaho iti pitong taon. Ngam gapo ka ni Jacob inayat na ni Raquel. Awan iti narigat, iti ayat. Awan iti narigat, iti agayat. Ngumarinan itatan ni Jacob, dajerik na iti makusik. Malapit kabsat kabayatan nagtrabaho ka dayami kaduang pitong nga tawen. Imay kenkwanan dayjay nga leksyon. God gave Jacob a lesson. Babaen ka dayjay nga kapadasa. Ngem laglagi pa niyo kakabsat. Dayjay inkari ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, dagiti putot mo kasladan to, kadagiti tapok iti daga. Kitaan tayo, subli tayo, ni Abraham may salaeng iti anak na. Ni Isaac, nga anak ni Abraham, duwalaeng ti anak na. Ngem itatan ni Jacob, pakatungpalan dayjay akari, nga ti anak mo kasladan to iti tapok ti daga. Alain tayo, I'll give it in a summary. Iti Genesis 30, iti panang bendisyon ni Apo Diyos kini Jacob. Ni Jacob, adda kakabsat, iti 12 nga anak na nga lalaki. From 1 nga anak ni Abraham. From 2 nga anak ni Isaac. Itatan ni Jacob, adda kakabsat, iti 12 nga anak na alalaki. Amo tayo nga 10 alalaki ti anak ni Leia. Ken 2 nga lalaki ti anak ni Raquel.
ket dagiti dingwen, dagiti animal kakabsat ni Jacob, ket immaduda. Apay nga immaduda? Adagamin dayjay tulag, anya tulag ni Jacob ken ni Apo Dios. Idi inted ni Apo Dios dayjay kari iti panang bendisyon ken kuana. Iti tulag ni Jacob ket isubli na diya matalet nga pagkapulo ken ni Apo Dios. Ket tinungpal ni Apo Dios diya karin. Dagiti sanikwa, dagiti animal, dagiti dingwen ni Jacob immaduda kakabsat. Ket nilaban ket umaypayen nga isuto umapal. Taapay ket din nga adto iti kukwa ni Jacob ngem dayjay bingay na. Kada nga rudya tulag da kakabsat. Ket dayjay panagtulag di ito yung agkatugangan. Imadado dayjay abingay ni Jacob. Iti chapter 31. Isu dayjay ipapanaw ni Jacob manipod ijay nga lugar nilakan. Ngem dayjay kakabsat iti adalen tayo no may nga lawas. Baga kada kayo nagpintas iti kapadasan ni Jacob. Nga adalen tayo no umay alawas. Anya kakabsat iti inadal tayo pa dayto nga lawas. Umuna, ni Apo Dios nagkari. Ket tinungpal ni Apo Dios iti kari. Iti kari ni Apo Dios ken ni Jacob. Padwen na iti puto. Padwen na digiti bendisyon. Ket tudno nga inaramid ni Apo Dios tiin kanina. Kakabsat ko ni Apo Dios ti makik kinarimot kada tayo. Anyamet ti aramidin tayo. Iti aramidin tayo kumakat dayjay kas dayjay imbaga ni Jacob ken ni Apo Dios. Apo mo bendisyonan na. Isublit to iti matalag nga pagkapulkay ka. Ni Apo Dios kakabsat ket naayan. Ni Apo Dios ket mapagtalkan. Ni Apo Dios ket kayat na mabendisyonan na tayo. Akas de pa ng bendisyon na ken ni Jacob. Dayjay kumati aramidin ni Apo Dios kanyam ken kanya kabsat. Agkararag. Agyaman kami o Diyos, iti leksyon nga impirmo kada kami. Uen uray pa'y nuhan ko mga maikari. Ni Jacob nga bendisyonan agsipod ta. Isu na marod o Diyos ket pusik. Inagaw na dayjay nga bendisyon nga agpaay iti kabsat na nga ni Iso. Ngem ay ayatem latta, inayat mo latta ni Jacob. Dawatin ni Ama nga kasjay kumamay. Iti panagayat mo kada kami. No anyaman di dyan na aramid ni abasog o Diyos. Saan mo kuma nga ipaidam di dyan bendisyon mo? No di kat ipakawanan na kami. Kat ikarim o Diyos nga na kami nga pampanawan. Kas dyan sirmata ni ako. Ibaon mo dagiti anghel na agpaay kada kami. Nga agministro kadagiti kasapulan. Dawatin mi o Diyos nga bendisyonan dagiti kakabsat kadwa mi nga nagadal. Si kaama ket ammom dagiti personal nga kasapulan na. Dawatik ama nga dila mabalin nga ited mo dito. Agyaman kami o Diyos tanaayat ka. Agyaman kami tanaparamo. Agyaman kami taamom ket ited mo digiti kasapulan mi. Kasi kay ti Diyos akayat mi nga pagserbian. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, kay Diyos ni Jacob. Agyaman kami ama italdaw mo na santuan.
Itinagan nga po may sus dinawat mo dito. Amen. And amen. Iga na numay ngalawas manin kakapsat. Ket ni Apo Diyos itimang bendisyon, ititunggal nga sa patatay. Akas na ikanayon mga ibang pagkami, ay itan na kayo na Diyos. Ket ay ayatan na kayo. Happy Sabbath, kakapsat.